Nɔvi omswadikanamo. Ezo heye heye mundo na klene kude o. Anyigba gbadza mundo na klene ha. Nɔvi ne va ɖu edzi la, ego emi la dolo. Eyo. Nɔvi apuata kaka muswadikanamo. Enuka godo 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 de gbana dzɔdzɔ bi. Neva sɔgbe ami la kpe le zogbea dzi. Nɔvi neze de la wu ɖea, etɔgbɔ yo kpɔnɛ le. Eyo. Hehe agba ebla kpɛnga nudzɔ nudzɔ. Enyo nɔvi todzinɔtɔ vevewo apetɔ ko apenɔwo radio télévision Delta Santé be nyasetɔ alo torotɔwo mi do gbe na mi. Mi le biɔ kɔsiɖa bɔkɔ ne mia dometɔ ɖe sia ɖe eye gbe kɔsiɖa ke le nyi kɔsiɖa evegɔa le ebe 2019 gɔa me ye wòle be ya mi nya be mi wɔna mia be wɔna alo mia be wɔna ke dzi miɔ kpata keke mi da anyi kɔ ɖo dzi be adidotigã gɔmea mi gba va sɔ gbe gbe le adidotia gɔme ne miama nyawo koe dzɔ le anexɔ le Togo Afrika kudo hie ko ne ame gba kudo mi dzibale ke ye mi sɔ dɔ ada asi mi na mi nene ye mi le wɔ ne mia mi le do ye ba akpe ne mi mi gba le do akpe ne mia be toɖoɖo mi gba va sɔ gbe gbe le atia gɔme alo Jeffrey Prince. Elabe mi sɔgbe míado gbe na todzinɔtɔwo eye míada akpe na ta la kafui si be leke gba fɔ mi ɖo agbagbeawo dome gbe nenea ne egbea be ŋgba le si be le be nɔna xoxo ŋutɔ tsã viɖe viɖe kpoa xɔ si be le kɔ viɖe viɖe eye todzinɔtɔwo axɔe nam si be tafla tsɛ nene kpoa mi do gbe na ame sia ame ke le todzia ame ɖe kpekpe ke sɔna ɖe le miabe wɔna me ɖana fɔ afɔ dzi na mi mi wɔ leke mi wɔ lekea mi le da akpe nɔ kekem enu ŋple na si o kpoa xɔ si be kpata wo le todzi mi biɔ kɔsi ɖa bɔkɔ nɔ lo. Akpe ne Jeff le Prince tɔgbe latekoe. Fofo misɔ be dɔ yi sɔ. Aƒemele. Aƒe ame fɔ. Mi va ɖo míato ne todzinɔtɔ be zã ɖe. Akpe ne tɔgbe latekoe iva koe sɔ. Sigba leke wɔnɛ gbe sia gbe nenea. Marque déposée. Wɔnɛ gbe sia gbe nenea. Ma do gbe ɖo ɖa míatɔ hunɔwo le nyɔnu me le ŋutsu me bokɔ kpata keke wɔn le do gbe ɖo ɖa mi be míafa ku ɖo du ya ta du ya ba fa ɖe kpekpe te no dzɔa míanɔ kan míasa ne fafa ba nɔ míabe du ya me godogodo ke ŋgbɛ nu ɖewo ba le míawɔ le ŋkɔ nene ke le biɔ pasteur kpata keke le afi ko lea woabe koe fa ko la wa woanɔ biɔ fafa ne woabe du nene le biɔ imamɔ wa kpata keke ne woabe koe fa ko la nɔ ɖo ɖa ala gbɔa woanɔ biɔ fafa ɖo du ya ta eye le biɔ katoliki ba doa to ke le míagbɔ fi monseigneur Job Gaglo be ŋkɔmea be ba dzagbagba ba to ne ebe meko le gɔme nɔ kudo be katoliki be ha kekem be woanɔ fa ko ɖo du ya ta mi nya be wole xoxo wa mi gba le biɔ le ba kpa dzi be enu kowo le dzɔ le xixia me gbea mi kpɔ bɔ be sɛsɛtɔwo woawoe le kpatsɛ ɖo míabe gbɔngbɔn dzi gbɔngbɔn wa ne va fafa ba nɔ míabe dume tɛgbɛtɛgbɛ lo. Akpe ne Yves Akweson míagblɔ be Justin Anani epoka yɔ mi zã ɖe ya be le mɔdzi gbana ela va ɖo mía dome zã ɖe ya. Ernest Ayi edzã va fi ke be lea ela nɔ wɔ be leta viɔ xɔ ɖo ɖa mi. Didier de la Mer mu ɖe ta to ne va ɖoa ah mi la se mi ŋkɔ. Míabe ŋɔtɔ gã apetɔ Jerison be ma do gbe na mi. Le egbe be wɔna mea ame ke la nɔ mɔa dzi la nɔ tutu nɔ ɖe míayɔnɛ be Aimé Dosevi. Eye nye ŋutɔ nyi kɔnye le nyi Claver Lawson Jeff le Prince ɖoɖo kɔ le mia si. Akpe Claver maɖoko ma na anya be ne woyɔ Didier de la Mer vivia egbea o ma te se nya ɖe kpe o lo. Enya egbe ha ne. Épidémie ya. Épidémie alo Ewɔ concert ewɔ concert la fi ɖe. Album 2019 ke be de toa wɔ concert le Aputanyi sɔ va yi. Nyawo. Kpɔ be no Ne dza ho ye ɖo nu me. Non. Miagbe la wi we. Akpe clave ɖoɖo ah, ok, ɖoɖo ko le mia si egbea mia sɔe ɖo ɖa todzinɔtɔ zã ɖea mi la se susu ke miabe nuŋlɔtɔ gã Gérard Wilson ɖe ɖo goa mi la se le français be gbe me atrɔ se le mia de gbe me ne mi dzo le funua mi la asɔ adido ti game ŋkuvi afi ke be kpɔ kɔsi ɖe mia sɔ ɖo ɖa todzinɔtɔ le wɔme gbedome mi la nɔ miabe flia me la ƒo nuƒo sɔ ku ɖo ɖoɖo ke ɖe dza kpɔ aƒo be nyawo gbɔ na mi kudo aƒo ale be le wòanyra ɖoa ke ɖe nyi projet waka mi sɔe ɖo mia ɖokui dzi gbe sia gbe alo kɔsiɖa sia kɔsiɖa mialɔ kɔto edzi na dukplɔtɔwo be anu ale veve ɖe na mi lo gba mi la trɔ va edzi ne mi dzo le funua mi la nɔ badze nɔƒe ele vogan be nutome wa eye kɔƒe vi ɖe alo du vi ɖe kpo be nyi wa le miabe hadɔtɔwo kakakaka wove dzesi funu wodzi be yewoa aƒo nuƒo vi ɖe sɔ ku ɖo edu wa ŋuti ke le nyi miade be kesinɔnu alo ŋkɔ na be culture a mia dzesi du wa zã ɖe ya ne mi dzo le funua eye mi le biɔ si le fie be nu ke togoviwo le nɔ te kpɔ so miabe sewɔƒe me nɔtɔ yeye ke woɖo ye wotɔ dɔ dzi nyi sɔ va ye mi nya be sɔ ke gbana wodzagba do goa ɖe nu ke togoviwo le nɔ te kpɔ wo miade kpɔ miasɔ ŋkuvi ɖo me le gobu mea togoviwo gba le nɔ te kpɔ nu gã ɖeka ke le nyi premier ministre alo dudɔnɔtɔ tutugbã ame ke la ɖɔ le aƒetɔ Selom Klassou gake me ye be sɔ dɔ gbegbe be woma va na dukplɔtɔa be ke nyi be wogbe tsã sewɔƒe me nɔtɔwo ye si be leke ye se nua gblɔ nenea yewoa wɔ la ɖe asi le dɔ ŋuti me ke wo le dza tsã o míawo tsã miade kpɔe miakpɔ be le be la te nɔ ɖo ma ne mi dzo le funua mianɔ politique be nyawo me la gblɔ be kɔsiɖa ke nu mi le wo alo sɔ ke va yia klo ɖe ne nye ŋlɔ be wa ye nyi azɔlizɔzɔ gã ke ye dunyagblɔha ko nyi tsitre ye dunyagblɔhawo be ƒuƒoƒo kɔna be C14 woɖo anyi wòale kpata mea wogba va gli woɖe nu me ɖewo le nu ke ŋuti wogli ɖoa mi se wa be ŋkɔ le mɔ ɖeka ve tɔn ɖo dzi mia aku ya de kpɔ bena ɖe le funua la nɔ ɖo ma mi le se be wete ke mi le me keke wi wa ma den goa gbe yiwo la trɔ leke be azɔlizɔzɔa mi la ade tsakpɔ ne mi dzo le funua mi la nɔ akɔ be nyawo me le Afrika ye mi sɔ edukɔ na be République démocratique du Congo, RDC Congo be dua woda akɔ ɖe le funu a me ko miɔna be communauté internationale la wole gblɔ bu dumeviwo le gblɔ bu edukplɔtɔwo tsɔ le akpabu le ŋutɔ nya le ɖo Afrika be akɔ be nyawo ɖe edɔ ɖe be nyi le le mi le Afrika eya la nyi enumedzodzro ɖe ke ye mi la wɔ sɔ ku ɖo Afrika be akɔ be enyawo ŋuti le o clave miagblɔ be ɖoɖo ɖeka ve tɔn ko le mia si egbea woawoe wa lo. Enyo akpe ne Jeff le Prince miazɔ ɖoɖo ɖo dzi zi ɖeka ne miatrɔ ɖo ɖe miabe mɔdzinɔtɔ gbɔ miase miabe ŋgɔtɔ gãwo apetɔ Gérard Wilson be kɔsi la be susu ɖeɖe tsugbɔn mi la se le français gbe me eye me miase le kɛngbe me. Delta Santé, la radio du peuple. Bonjour Claver. En quoi les élections présidentielles en Afrique intéressent-elles les puissances étrangères? L'année 2018 s'est achevée sur une série d'élections sur le continent noir. Et en cette année 2019, ce sont 7 pays au moins qui ont encore rendez-vous avec les urnes. Pour rappel, on a voté en toute fin d'année sur la grande île de Madagascar et en RDC pour le compte des présidentielles. Et chez nous au Togo, on a cru voter pour des législatives les plus controversées de notre histoire politique. En ce début d'année, le Nigeria, le Sénégal, pour ne citer que ces pays qui sont proches de nous, vont élire un nouveau président. En réalité, ces élections en Afrique et surtout les présidentielles intéressent les anciennes puissances coloniales. Elles sont le choix préféré des puissances géostratégiques et des réseaux internationaux en quête d'une hégémonie sur le continent. On sait depuis, avec plus ou moins de preuves, qu'il existe bel et bien des influences externes dans le choix des hommes et femmes qui doivent. On s'y intéresse pour valider des choix stratégiques qui passent mal ailleurs. Les proclamations des résultats provisoires en République démocratique du Congo et les réactions de la France, des États-Unis, de l'ONU et de loin celles de la Russie ou encore de la Chine en coulisses, ces réactions sont une illustration forte de ces pratiques d'ingérence dans les affaires électorales d'Afrique. Par exemple, en pleine crise des gilets jaunes qui secouent durement la France, elle trouve encore le temps de dire que les résultats qui sont donnés par l'organe électoral du pays ne sont pas ceux sortis des urnes. À supposer que ce soit vrai, est-ce la seule et première fois que cela se passe en Afrique? Et du coup, les chefs d'État des pays d'Afrique sont presque tous dans l'attente de la validation de ces résultats par leur maître avant de se prononcer. Et alors, il y a lieu de s'interroger sur la maturité politique de l'Afrique dans les rapports internationaux. Quelle est la place réelle des hommes politiques d'État africains dans le concert des nations? Sont-ils en mesure de discuter d'égal à égal avec leurs pairs étrangers, avec leurs homologues européens, américains, russes et chinois, avec leurs frères et amis comme ils se plaisent à s'appeler dans leurs syndicats? Peut-il vraiment peser dans la défense des intérêts de leur peuple? Il est évident que s'ils sont élus, placés à la tête de leur pays par des groupes de pression, des lobbies comme on les appelle, leur marge de manœuvre pour imposer leur vision du monde ou ne serait-ce que pour défendre et protéger les intérêts de leur peuple reste très limitée, voire inexistante. Surtout qu'ils adorent conserver leur fauteuil présidentiel. Il est clair que ces puissances étrangères sont en quête d'une domination permanente sur le monde et surtout sur l'Afrique, dans une géopolitique et géostratégie sans foi ni loi, sans crainte ni honte, et notre continent s'y prête bien avec la complicité bienveillante de ceux qui sont aux commandes de la gestion des affaires de nos pays. Alors, on peut tout brader, nos biens et richesses, du sol et du sous-sol, et parfois des vies humaines des populations entières, en nous opposant dans des conflits que rien ne justifie. Le schéma que l'on veut dérouler actuellement en RDC est tout tracé par des experts en intelligence stratégique. On veut éviter à tout prix une crise post-électorale qui n'arrangerait pas leurs affaires dans ce pays continent ressources minières débordantes. Il faut alors forcer une cohabitation entre les anciens oppresseurs et les nouveaux maîtres de leur choix. Un Félix Tshisekedi est moins dangereux qu'un Martin Fayulu pour le camp Kabila et pour leurs propres intérêts. De deux mots, il faut choisir le moindre. Je ne suis pas foncièrement comme si cela peut ramener la paix sociale et l'apaisement dans le pays. Dans ce cas, on pourrait aussi en faire l'expérience ailleurs. Sinon, comment comprendre que des élections qui sont déroulées dans les mêmes conditions de préparation et d'organisation, avec une population acquise au changement, on puisse gagner la présidentielle sans gagner les législatives? Je ne suis pas un expert électoral, mais il m'est d'avis qu'il faut une forte dose d'ingéniosité dans la conscience collective du peuple pour faire un tel partage de pouvoir depuis les urnes. Cela veut dire qu'on a suffisamment travaillé et élaboré des plans de toutes sortes dans les coulisses des chancelleries. Des fortes pressions sont exercées ici et là sur les états-majors des partis politiques, sur l'organe d'organisation des élections, les fameuses CENI. Et quand une puissance n'est pas consultée ou mise dans le jeu, ou encore si elle ne trouve pas pour son compte, elle peut se permettre de dénoncer les résultats proclamés. Tout cela est malsain et n'exprime pas les aspirations profondes des peuples qui ont soif de vivre dans des espaces de liberté, dans une justice sociale. Dans tous les cas, je n'ai pas envie de conclure à la hâte qu'en définitive, l'Afrique a tout perdu, bien au contraire, ce sont ces supposés maîtres actuels du monde qui tomberont à coup sûr, tôt ou tard, dans leur propre jeu. Gbesiagbe manɔ to dzi mase radio Delta Santé dukɔa be radio. Apetɔ Gérard Wilson Mudogbe. Mohagbono apetɔ Claver Lawson. Ahometɔ. Ofɔnyere. Nyisɔbedɔ. Dɔnyisɔ. Enyo sigbale kemi wo nene miabe torotɔ alo miabe todzinɔtɔ nenea mi la gba biɔ so gbɔ be gbe be kɔsi la be susu ɖeɖea alo wɔ na mi le France gbe mea atrɔ ɖe gɔme na mi le gɛngbe me. Enyo mi da kpe mi do gbe ne todzinɔtɔ le biɔ kwasiɖa nyuie ne ame sia ame. Egbea mi le biɔ se be fi ke miabe akɔdada be nyɔwo kan yevuawo ɖo. Nke wɔ ye nu dza dukplɔtɔ adakɔ le Afrika vɔ kpoa yevuawo do ne me nu hame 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 o. Mi ya mi do na nu wa tɔmea. Wo dana kɔfu le dua me. Mi yina va kpɔna be ɖeke nua yi ɖo ma. Woawo bo ŋusẽ na ame ɖo ɖa bo yɔna be observateur. Woawo va dona ŋku nua me eye ko kpɔ so ŋutia wogblɔna. Nyawoe epe ke mi do ŋgbe va yia le wetri kpɔtɔea mea woda kɔ le du sugbɔ me vevitɔa le afi ke yɔna Madagascar kudo Congo nyigba dzi. Mi da le mía de nya ko be nyawo eye ŋkeke yawo mea wona akɔnta na kɔkɔ wo dawo vevitɔa le Congo nyigba dzi. Wòle be ke wole gblɔm be opposition be amewo woabe ɖu dzi ɖe fún le ɖu Kabila be amewo dzia. Zi ɖeka français yevuwo do eme nu be akɔ ame ŋkɔ alo ŋunu ka mɔ da eye woyɔ fia kɔn ɖo. Tsutsugbɔn ye akɔme le kɔ le Afrika ya. Tsutsugbɔn ye wole fia kɔ le míade le Afrika nyigba dzia. Wone kpɔ wa tɔgbɔe ɖo woanya ɖe be le nyɔnu ŋkeke yɔ me o. Wole yɔ amewo be awu ŋutiɖiɖitɔ gilet jaune eye gbemle ɖa ame asi ɖeka la ame nyia hunyahunya le. Woanyɔ le biɔ be ame ke le kplɔ yewoa edu ya Macron ne dzo. Wone kpɔ wa gbɔe ɖo woabe sɔ na le Congo dakɔ woa ŋutɔwo dzi woabe ga dakɔ wogbe be woaxɔ kpeɖeŋu so duta ɖo enyakpo le gbe nene. Eŋua me mi le kpɔ le be dziedzia yevuwo do nu míabe nyame míabe dukplɔtɔ tsãtsã me. Ame la nɔ zikpuia dzi be la dɔn woa dziawo dzina nyanyawo nyanu sɔ ŋku sɔ so Congo ba kɔa eme kɔ ƒete be womate akɔme wola be opposition ɖu dzi ne du eba xɔ zikpuia va ɖu dzi ɖe sie wɔƒea me o eya. Mi nya kpo be wo gba tsaka nuwo le funu. Ɖo ke la dɔn yevuwo dzia wo dzina wokpɔ kpo be ne dawe abe via Félix Tshisekedi ava enyo wu ne Martin Fayulu aba va ŋdɔn yevuwo dzi o ma dɔn Kabila be kan ya dzi o kpa ɖe kpɔ kpo le funu kpitikpiti be woabɔ ɖo du ne woakplɔ dua nu ko le be cohabitation ane wa la dɔn dumeviwo dzi la xlẽ fafa va mi da asi ɖo edzi wa ne tɔ be woato be dzidzi kpewo wɔe nenea ewa fiɔ ɖo miabe sikanu kesinɔnu ke le mía sia ye ŋuti yevu ha ɖo ne woate ɖe asi edzia yewo nɔna miabe dukplɔtɔ ku dɔnɔtɔ tsã o na mi no gbea ewa ekã o ye kɔ mi le ya kaka mi le wɔ le be ke mi sɔ le ya kpɔa ɔŋgba kpɔ kpo be vɔ na mi o le Afrika nyigba dzi o mia mi la fɔn gbe ɖeka ye mi le fɔn ya vɔ ye wa ŋutɔ dzi be la va dze enu ko kpata ko wo le do si ɖe bla vɔ kpɔa negbe wo gbo kpɔa ela dze wa dzi le fun do akpe. Akpe. Delta Santé, Mia DB Radio. Enyo miabe nuŋlɔtɔ gã apetɔ Gérard Wilson be kɔsira be susu ɖeɖe ye mi se wa tutu wa mi se le français gbe me eye miametɔ se le gɛngbe me le miabe ɖoɖo ko le mia si ne miavɛ dzia miagbɔn vi ɖe. Radio. Radio. Mi le yi ge ya. Donc ane o ple huntɔ tsã duani wo wɔna wa be dɔ ke ŋgbɔ la bɛ xɔ plaque nea donc wa be dɔ da si première mission anyi be wa na ne gaba ɖo edua be ga ɖeka me. Tout d'abord, moi, tout double va venir voir des cas bénis. Titan, le tofu, les so table beaucoup trop les va. Le bouton le sol qui est au moins on libéré moi tétéré. A photo la tindidi. Le nufiɔfiɔ mea woyɔna ɖe be pédagogie par objectif egbea enufiɔfiɔ ke ye wosɔ da alɔ ne tsitsɔ be leke wola kpla ɖeviwo ɖoa enyi wole yɔe be approche par compétence. Approche par compétence a ye le biɔ be ɖe wola créer situation wola sɔ nɔnɔme ɖe da ɖe ɖevia ba bu tame so ŋuti. Fie mi le emɔ ɖeka kpe le Togo àmɔ fi milliard la aviation on te le wo emɔ gbalo sɔ avion on sɔ mɛlɛ o. Nke ŋdzi ma biɔ ɖokuinye nye sia yi me nɔ be azãwo kekeŋ ke nye be dukɔ alo nye be nutowo le dua ɖe nke be hlẽ va ne dua ŋutɔ et puis ma ɖo ŋku be nye Togo ke me mi le edo asi xɔmɔ aɖewo me si be UNESCO si be le dukɔ ƒoƒowo be xɔmɔwo me nenea Togo lɔ̃ ɖo nya ɖewo dzi vɔ egbe wa mi le do dzesi be politiki le zẽ sugbɔ le miabe azãwo me. On a be jurisprudence régime ya ke créé ça ya donc be no be Jésus Olympio be le memano aya kodapea ke ye gamesu en 2003 ye dukpola ko changer constitution en 2002 ya o voté serré les assemblées gambe à l'époque parce que assemblée monocolore ka keme ya demanto le ça dit le mo va mole d'apport o bo le pali me ko to be ya dema ko ya kodapea va changer ça autant le voter disposition le code électoral la mais ken bola ya kodapea on a joué mais 6 mois 6 mois Jésus Olympio mu remplir conditions et mi la do ko le 2003 présidentielle ko 2003 amegan Boba Kitani fe Boba Kitani pe son âme eye dɔli ameka Jésus Olympio ya kɔdape wa. Nɔvi todzinɔtɔ vevewo mi gbava ɖo adidoti gã gɔme. Ame yi nɔna me ŋuti ya me nyina me yi. Agbetɔ ye nɔna agbetɔ ŋuti eya agbetɔ nyina agbetɔ ye. Nenea ke ame ye nɔna ame dome le du me, edu nyina du ye. Ame dzinɔna me ŋuti ye ame nyina me alo Jeffrey Prince. Ɛwɔ ekpe wa ame ɖewo ŋutɔ dzi ha da ɖe sia me ke ŋgbɛ meke la kpe ɖo adongolo ŋuti ɖe ba lia tia ma ba efiɔ be ame ɖe kpe nɔna ame ŋuti ke ŋgbɛ wotsɔ la te zɔn do ame ɖe ŋutɔ alo gbɔna be français gbɔna be amea edzɔ esini yi lo egɔme nyi be wòm gɛ so dzi o ke ŋgbɔ la nyi ɖe kpekpea ame ɖe dzi kpo la to alo ame ɖe kpe la tuto efiɔ be n'o sɔ ehagbe wa enu ke be nyɔna le menye le nyi be agbetɔ ke mi nye ŋkɔ na be relation humaine agbetɔ be kadodo ke la nɔ mi agbetɔ domea mi ŋɖo la na be nene be kadodo wa nɔ tsutso ne kpekpe ke be le dzɔa ewɔ be enua le yo susu ɖo anɔvi o ma te susu nene o vɔ agbetɔ nyenye ke mi nyi be kadodo ke la nɔ mia mea eɖo la nɔ mia me enu ke ŋuti anyi be ame ɖe mu suna blibo ya kpe o o la hiã ɖe so nɔviwo gbɔ ne gba nyi viwo ko dzi ŋutɔ tsã o la te kpla ɖe so egbɔ wa ne mi sɔ nua ɖo akpabu dzi wo be a nye gba kɔ amea mi gblɔ nya ɖeka alo mi kpla no do kpɔ mi dzo nyi kɛntɔa o la kpɔ be nu la va wɔ vɔa o ma te ke nu la be nɔvi nye do ma alo wɔ leke o kpɔa ame nɔna ame ŋuti. Yo nyina me wa ehiã be nuko yana be agbetɔ alo xlɔsa be kadodoa mianɔ na ne ba nɔ ba kadodo tɔxɛ alo balike ɖo de be ne enu dzɔ ɖo dzi o alo kpɔn ɖe wòkpɔ be nɔvi ya ye la te kpe ɖe ŋuti ye la wɔnu ya ne zãga eve ŋutɔ ne wòsɔ ekapo mɔ yewo ƒo ka ya ne ba te titi la nɔ ŋuti kpoa ehiã be agbetɔ ke mi nyi ye mi le anyigba dzi ya kpoa mi ɖo la nɔ du ye mi la nɔ du edu nɔnɔ wa mea ele nyi be ekadodo tɔxɛ la nɔ mia ŋuti bena ame ɖe ba kpe ɖe ame ɖe ŋuti ne nɔvia tsã ba te ŋkɔ lɔ. Akpene Jeff le point c'est ya dze mia do wezɔn ne Justin nani. Justin wezɔn. Yo clave. Ahometɔ. Ahometɔ fɔn. Nyi sɔ be dɔ. Da nyi sɔ. Mi te dogo nyi sɔ. Nyi sɔ mi te nɔ to ŋutɔ nya dzadza wo ye. Eye wa o gblẽ. Mia do tabla tsɛtsɛ ne todzinɔtɔ. Ma to ŋgɔnu kpɔkpɔ ya me tutugbã. Ma do baba ne mianɔwo. Ko le asi gã me. Eye wa be asi ale zo. Alo wa tɔ zo asi nɔ. Esɔ ke ba ya wɔ pe amaden. Eye ɖeke be nua ehe afɔku gbogbo ɖe va na ame gbogbo. Ɖeviwo be sukulu me gblẽ. Amewo gba le dɔ ba dzi gbe. Amewo ku le ɖeke be nya me. Ke wɔ be nuke français wo yɔna be économie informelle la le asi gã me alo asi sa be nyawo mea mianɔwo dze anyi. Ame kewo ɖe ŋkɔ ne Togo yɔna be Nana Benz va ya egbea wo ŋgba le ɖeke be teƒe o. Eye aɖukli ɖuɖu, abi fafa eye gba le ɖeke be amewo be dzime. Mi ya sia me sɔ wɔ reportage a ɖukli tɔ tsã la gba fa vi puisque amewo gba ɖo ŋku be sɔ be mi na keke va yi wa nyanya wa ewɔ pe amaden ko tɔ so asia. Nyi ma to mɔnu kpɔkpɔ ma gba do baba ɖe ni mianɔ sɔ to vo ɖe wa ma gblɔ be egbe le wɔ 56 ans alo pe 35 vɔ ade ke mia be Togoa edze afɔku me. Si be egbe nene ke mi le ƒonuƒoa mi kpɔ to ɖe afɔkua me o. Egɔme be ame kewo sɔe ɖo tame be yewo la te wɔ kalẽ, yewo la wɔ avu, yewo la xɔ Togoa le yevu ŋutasẽtɔwo si eye Togo la nyi Togoviwo tɔ eye Togoviwo ŋutɔ la wɔ dɔ le woabe du me eye dɔ ke wowɔa la hẽ va na wo la ɖua amewo kudo sebla ne yevuwo ko be nya ya amegã Wilson gblɔ zã ɖe ya wowu Sylvanus Olympio sɔwo 13 janvier 63 egbe pɛpɛpɛpɛ kɔsiɖagbe tsã ye ɖeke be afɔkua dzɔ egba dze kɔsiɖagbe dzi togbɔ be fada gbekpi ɖeka amewo nɔ ɖo da pa game be Togotɔwo ne to axɔ ne edua wa Togoviwo womsɔ ɖekpe le megame epe ama 50 vɔ ade egbe fi ke mi le ne miabe Togoa nke mi yagbe da ɖe o ɔsi be nuwo kekeŋ wa mina gba yi susu me suiti ma do baba ne Olympio be ƒomea ma gba do baba ne Togoviwo eye Togovi ko gba le ayaɖuɖu me ɖe edɔ ba dzi wole président no gba ɖe mɔ anyi nya le programme mi la te va gbɔn police ativi tsã be kodzo aɖeke be yewo sɔ mi kpɔ teƒe ku ɖe agbea gba nuwo kekeŋ wa xɔse be gbea mi la wɔ susu be nu ke ame tutugbã alo nationaliste sɔ ɖo tame ne Togo wa ne ba trɔ zu Togoviwo tɔ lo akpe ŋdogbe ɖo ɖa to dzinɔtɔ keke. Akpe ne Justin Anani Jeff le Prince le kɔsiɖa me ato dziwa ɖe fi ke adi to ti gã be ŋkuvi kpɔ. Akpe clave eo ŋɖeka ke ŋkpɔ wa amle dzi la ku nu me nyuie ɖe ne baba nyi nya ŋutɔ ne miadzro miade kpɔ miakpɔ nu ke be nye le nyi emɔ ɖe dzo le fiɔsi kɔ na be couronne mɔ toa me mɔa to me sɔ yi apuata fi kɔ na san be Barmakia so ga ɖe mea le mɔa le nɔ ɖoa enu ke ŋuti anyi be kɔsi ɖa ke mi do ŋgbea mo yi miaƒetɔa gbɔ chef personnel wotɔ agboluwa to mɔa zi vea biɔ se be katapila woe le to mɔa ma enu ke ŋuti anyi be mɔa me le nene sãn wa ewɔ se be ʋu gãgã ɖewo le to mɔa ŋkekeawo me ye nya ne wova le ɖe agba le aƒua ya alo mele va le ze le funu ye amewo va le charger ʋu sɔ le to funu va le yi wo ya ena ŋgblɔ be miaku nu me nyuie ɖe ne miakpɔe vɔa ke le gblɔe ame le kɔ to edzi na miabe edua dzikpɔtɔwo ne woasɔ ŋkuvi woakpɔ mɔa parce que mɔ ko nyi mɔ wluwlui miabe duawo me wa kafla edu yi ŋkɔ ɖo alo leke dua la zɔn ɖoa woɖo la do mɔ alo ŋkɔ na be pavé wo la do mɔ nyi rue principale wo ko yi ekɔwo me koe tɔ vɔa ne le nene ye dumeviwo te le zɛ ɖo ɖe vɔa mi ɖewo le kpɔ be enu ke mi do dzesi be ga ɖe me tsã va ya si ma ʋuwo ko no to nɔ bo ne va yi parking dzi le enua vodugbea fɛn ko la etu le funu ŋutia wogbena wo ɖona kɔnakɔna wo me wa nye nya ne woawoe le wɔ nene be nu ena ŋgblɔ be ehu gãgã ko le to funua ma ɖo game ne ma ko nu me ŋutɔ keŋ si ma be ʋue le to funua amewo va le da gbã le funu ya nu ke ŋutɔe le dzɔ le maki be mɔ wa dzi ma ne enu ke ŋuti vɛ ke ɖoa miava trɔ va dzi ŋutɔ kom ne miakɔ to edzi na miabe agbonuglawo lo. Jeff Le Prince akpe manyi débat miawɔ vɔa miaɖo ŋkuvi dzi be míexɔ miabe anexɔ duadzikpɔtɔ apetɔ Ayivi Ayayi Patrice le miabe mɔa dzi le fie ke le gblɔ be projet ɖe le ke wola va do miabe ekɔ be mɔ ko do miabe anexɔ be eduɔ me wola do pavé to emɔ dzi be projet ɖe le nene ela nɔ mia nɔ 2, 3, 4 voire 5 kilomètres no bu mɔ keke wa tsa ela yi nene kpa miatsa mi kpɔtɔ le emɔ kpɔkpɔ me ba ke nyima gbasɔ kpe ɖe nyi be wɛlɛ be ke mi le ele nyi saison sèche be game mi lea miabe mɔ ko nye kɔ be mɔ ya emɔ wo ne ehu ku emɔ le zɔn dzia wo gbana kaba ne dzi ɖeka dzavi kpɔ la kpɔ be sena be emɔ la egba ela gba sɛŋu gbɔna be nene be nɔnɔmewo wole ze ɖe mu nyi so courant sɔ yi maki ɖeke o ele kɔ gbogbo me le anexɔ le fie kpa mi le dɛ kpɔ akpɔ ɖa be emɔ zɔzɔn sugbɔwo kudo ehun kɛ o yina emɔ le nɔ emɔ kɔsɔwɔ le nɔ. Enu ke ŋtsɛ nyi be ne hunvi alo mɔ ɖeɖe le to funu wa ma te nɔ nene o ma nɔ nene o ba wole gblɔ be ma nyi débat o vɔa wotɔ asi nya ɖe vivi dze ee wole gblɔ be ɖoɖo ɖe le be edu gãgãwo alo miabe duwo anɔ bénéficier na 5 kilomètres par an projet be nyi le wa n biɔna se be nke wɔ ye anexɔ ya ŋkpɔ le bénéficier na nene be nu kaka mi le gbe o parce mi se ga ɖe me so lagbonu ba si ame kaka be kɔɖolo lãmea kan ne dzro ma woa gake mo le wasi alo va gbã ɖe le afi ɖe ye maire na ye wo va lɔ ekpe kudo nuwo sɔ do asiame leke si xana ɖo funua eka ɖo me vi ɖe sɔ wusan wa kafla no ku to funu egbea ekpe gladzaga ya ko le funua wòla ɖo aya vi ɖe alo la to ŋuti ŋuti gbe la te yi ena be si ŋgba le xa ya o eya eka ɖo me vi ɖe wa emɔwo nyi mɔ gãgãwo le miabe dua me ne projet le ye mi la nɔ bénéficier 5 kilomètres par an wa mu nye be mɔ ɖeka wo la do tɛ kaka la wɔ 5 kilomètres wo la te do 500 mètres la fi ɖe la do 1 kilomètre la fi ɖe la do 800 mètres la fi ɖe n'o bu wo keke wa ewɔna au moins 5 kilomètres par an wa nu ke agɔ ke anexɔ ya dze ye nene be nuwo kpɔ le va miabe dua me o enua ego ame ŋgbɔna bena ɖe edu ɖe kpekpe ya ebuna tame so ebe ŋkɔ yi ŋuti ne mi sɔ mi bla asi ɖe abɔ be dukplɔtɔwo la wɔe dukplɔtɔwo la wɔe dukplɔtawo la wɔe ye anexɔviwo ame ko nyi cadrewo ame ko nyi ŋdewɔtɔ ko tsɔ la te ŋgblɔ be o enu ya hiã mi le miabe du me wo te le nɔ duwo le biɔ nene be nuwoa no kpɔ gouvernement ke le dzo nyi sɔa ministre wo akɔme be nuwɔna kafla zi adre no kpɔ projet nene ke va vo gã be nutome pea mea nye ŋbu be mi la te comparer ko anexɔ fia ɖe miabe ministre wo ko nyi lac me tɔwo aɖe kafla zi adre avukɔ tsɔ te le wɔ woɖo la nɔ ɖe nugɔmɛ na dukɔa yewo biɔ nu ya leke wo ŋkpɔ wɛ wo la wɛ eleke be la nye ya ame ko nyi dɔwɔtɔ edɔwɔƒewo be ŋkɔnɔtɔwo yewo nyi Togo be dɔwɔƒewo be ŋkɔnɔtɔwo ke wotsɔ la te ŋu ɖe gbe ɖe alo woa be ŋkɔ be responsabilité sociétale wo la te ŋu kpe ɖe amewo ŋuti be wo la nɔ ŋu ɖo viɖe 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 parce que gamu le wo la te va wɔ ŋkeke ɖeka alo ƒe ɖeka o kafla ne fɔ dzo egbe ame bu dza va kplɔ dua ŋutɔ dza edɔ le dua ŋuti mi la nɔ wɔe viɖe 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 mia dumeviwo tsa mi la sɔ mia tɔ do me be vi tukui ke le mia sia mianɔ le be nɛ ne mu le nene wa mianɔ kpɔ bo la nɔ nu le teƒe wa anexɔa le mi lea so kaka gbeɖegbea si be le kame ɖe trɔ yi sɔ be dzo le anexɔ pe wie ya gbɔ wa no sɔ nu bla ŋkume nɛ la ɖi sa le anexɔ ne nu changement gã ɖe kpem le alo tɔtrɔ gã ɖe kpem le wa miabu tame so ŋuti lo. Jeffrey Prince akpe tɔgbe la te koe to dziwa ɖe le kɔsi ɖe mia ɖe fi ke ye adi do ti game ŋkuvi kpɔ. Ke ŋgbɔ ma ɖo nya wa ŋuti aɖe ase ɖe Jeffrey Prince bena ɖe ame ye nɔna du me ye du nyina du ŋutɔ si vɔ awo to dzinya fi ke nua adzidzi game ŋkuvi akpɔ nya ne mi do dzesi o so ga ɖe me ɖe ya ne wona anyi kaka kɔ la be virus ɖe to le lea me virus keke le yevugbe mea ne woyɔ nyikɔ keke a ele terminé keke wobe motaba wobe sida wobe ebola wobe lassa nkeke fia lassa be nyame mi le eye mle xlẽ mɔ dzi zã ɖe ya si gbe ame ku nyisɔ nkeke wo janvier abe nkeke wo ame ku le langabu le lassa be nyame. Eviawo va le dzi ame abe. Wole dzi ebe amewo. Ebe amewo be contact. Wakpɔ ɖa be wo kan ɖo dua me loo alo wo be ɖe nu ɖe gɔme dza ɖo asi ma. Awo ŋkɛ ŋdzi ma gblɔ. Ŋkpɔ nu ɖe le anexɔ va ƒo ata le ŋlɛsi va ƒo ata le fie. Wonya be mía nɔviwo le dɔn ɖɔ le aƒo ata ye wo ɖena lãvi vlavo va sianɛ ɖo emɔa dzi. Esɔ zãdodo si gbe gade kufa sɔ yi ga adre me nenea. Ehã ɖe kudo eviɔ woɖo dɔevi yɔ me kpo le nyɔmɔe le yɔ. Ŋutɔ te le kpɔ sena kakakakaka ŋu ne ŋta patsa ɖe nke me ke edza se na mo me edza kpɔ gbɔnyɔ nke dzi ma gblɔ nyi be ne nu sasa be nyi yewo va sia ɖo mɔdodo wa dzi le funu ye ehaviwo va ɖo eme yewo blu yi nene vɔ la va dro kpɔtɔa se asimea nye nya ɖeke mi yɛrɛ o virus wa tɔn gbɛ ɖo la yɔ ɖo a la nɔ ne vɔ ŋkɔ ke be la tɔ hansia yewo la yɔa. Hansa. Hansia. Hansa. Hansa wo la yɔa o gbɛ ɖa ne ba tɔ be amea ŋutɔ ke sia deke be do evia ŋutɔ be nuɖuɖu be nyia ne virus wa lé na amea ke me hemi le dzidzi po míaɖe kuku bena ɖe míado asi xɔxɔ vi ɖe nua ŋuti leke be nua ŋkɔe dzidzi ɖe ke nɔ ave pozoa wokpɔ fi ko do emɔa wova wɔ te ple ɖe dodome ke no dza so mɔ no dza so akpa ya va akpa ya wo atɔ to ɖe kpe ɖe dzi le dodome wosia na dɔyɔvi wa ɖo ekpe wa dzi kaka va yi kafla dzɔgbevɔ̃etɔ emɔtɔ ɖe va le yi kpɔ sɔ mɔ va le yi ke dze afɔkua eye be dze afɔku be xɔ abivi ɖe le ta wosɔ ebe ta da ɖo enua dzi kafla esi enuwo le siɔ le enua dzi wa ekuna ko gba le sia dɔvia ɖo ne kuku be míɔ si ke mi la trɔ kpɔ míabe nuwɔnɔwo vi ɖe nye mia ne nye mia no se ƒomi dzo vɔna donc no dzo do sea lo. Akpe ne tɔgbe la tekue iva kue so lebele ya gbɔ ɖo. Enua le nya gbɔnya ke kanya dzi ma gblɔ bo be míabe dua be kɔkɔ si ale mi gblɔ nenia be no kplɔ ŋutɔ aƒe aho mo wa ŋgba be kplɔ ame ɖe tɔ si gba leke Gérard gblɔ nenea ke kan mía le mía de fi ya ele nyi be mi tɔ nya ɖe dzi le fie be adzidzo ti game ŋkuvia mi kpɔ be ele na afiwo le kɔ afi ko ƒoɖiwo le kɔ ma da kpe ne Delta Santé be ame ke ɖo mɔa ŋgba le da kpe ne Clavel sɔn kudo míatɔ ko nɔna fiɔ kpata keke be ɖeke be nua togbɔ be eve na to na mɔ ba le dzra nu gã ɖe ɖo mía dua me egbe me kekea míatsã mi la gblɔ bo be no le afi ɖe alo kpa afi ɖe ɖo ɖa ewa me ye ekpatsam ni sɔ be enua mu ɖo badzi kudzɔ si be to agɔmea enu gã ɖe dzɔ le funu eye nye mu kanu dzi bena ne míatɔ gbɔ gbatrɔ be gbewo la kpɔ dzidzɔe eye nyi be ɖeke o funu akpata san ave me be nyi so kaka kɔle to be funu ke gbakpa ma le nyi badzi be nivoa dzɔsi badzi be funua o dzra funu ɖo keke me afi ko nya ave mea ɖo ne mi ya to alidzo ya funu mi to ne wa kaka kpa be miɔ le kaka zipato o ŋto funua ɖe kpo ŋuti gbaya ha o le fi ya amewo le kpɔ ɖo ɖa ele nyi ŋkɔ mía nɔvi ɖewo le funu petɔe ya eye ŋkpɔ be wole ɖu azã le funu ŋutɔ ya be do go ɖo anu ye wodo avɔ ɖeka ŋkume wokplɔ funua kekekekeke eye kɔ ke mi gblɔna be nɔna tɔgɔme sã wòle agbatrɔ kpɔ nene be kɔ le funu ke eye ye ŋbiɔ se be gake wobe nu ya le xoxo petɔe ya be awo mi le se ɖewo mi le kpɔ ɖewo ne ŋto fi ye gbe wa aƒe ŋkuvi nye sɔ va ɖo adzidzotsi gã ŋkuvia mi ma kpɔe o funua me ŋdzagbagba ŋbiɔwo se bena ame kewoe le ŋkɔ ne leke be nu o wobe miada kpe ne efiɔ ke le badzia tɔgbe aʋawɔtɔ ke ŋgbɔgba le da kpe ne amegã fovi ga woawoe ku ɖo amegã ke ple míanɔvi ke ple leke be dɔ nu na woe le wɔ nua ele nyi abe ke mi yɔna be tokɔ zipato amewo dzesi míada kpe ne koe ga be xɔmea míada kpe ne koe ga magi míada kpe ne mía dada lɔsɔn bɔɖi bɛti kudo tɔmeti prince gbadago sanvi ame kewo mi dzesi wa le dzodzodzo mi yɔna mía fofo ɖe ne be etɔ agɔme funua ne mi gba trɔ funu mía kpa leke funua wosi akalo he do enuwo le funu keke mi míagblɔ be kaka ne ga ɖe me fifia na amewo le dzi be yewoaxɔ ayafafa ne nyi be mi le gblɔ be aƒuta ne kɔ ye mía nɔviwo mu le hlɔ̃ le aƒutɔ ye mi gba le kpɔ enuwa no gblɔ ma ŋgodo le aƒuta amewo dza trɔ yi tɔgɔme lo ɖo aleke tɔgɔme le ɖo fifia kɔkɔe nyinyi ke le funua mi le kɔ abɔ dzi ne ɖeka dziɔ míanɔwo ko le funua kpata kekem ye wole wɔ leke be doa be ŋua ele nyi dzidzɔe ne mía gbe eye mi le gblɔ be leke be doa ŋgba tɔ te gbeɖegbeɖe ne mía ŋutɔ ke kan mía ne mi le wɔa mi le kplɔ mía va xɔme mi le kplɔ mía fi ɖoa mi gba gblɔ ame butɔ le da kpe ne leke ba mɔ eye ma ŋlɔ be ame ko le wɔ dɔa so kaka kpogã va dze mía be dua me fi ye sanvi kɔndzi koe tɔ kpata keke wa ame ko le wɔ dɔa le funua mi le gblɔ be edɔa ne gba sẽŋu ne mía gblɔ be mía be du ya mía ŋutɔ míawoe tui mía ŋutɔ míawoe dzrae ɖo ke kan mía wa lo akpe. Akpe ne iva kue sɔn ele si be. Wole aƒe susu me nene ye míagblɔ míabe dume dzadzraɖo be nya. Mía nɔvi kewo le kpe le so yakabo kaka sɔ ekɔ ɖo sewa trikɔ be sukulawo le dɔ le funua mi le do akpe na woe. Ne mi trɔ va anexɔa afi ke aƒe ŋkuvi kpɔ le kɔsi ɖe me nyi be branɖagbea va míabe asia me. Ele ava nyɔ alo lagbonu be asia me ye nuzɔ va ŋkɔ vi ɖe ekpa gã ɖe ke le funua be makpɔ ŋkɔdzia ɖa nyigba ekɔ kaka te ɖo ekpa ŋuti egɔme nye be kɔkɔli gã ke le funua wogbã leke be kɔkɔlia. Mawu la yra we. Ye ŋbiɔ se be katapila va wɔ dɔ le fi ma be o amegbetɔ kpoe sɔ alɔ kodzoe gaxa koetɔ wɔ dɔ le fi eme kewoe ma ye ŋutete ko funua mu le kpɔ tseba. Nyɔnu yi kɔna be anato tseba kude be Tseba. Kude be hametɔwo míagblɔ be projet ɖe va ye woxɔ ɖe ke be projet me woxɔ ame tam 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 ye be groupe me kudo ŋgba kpɔ mía nɔvi ɖewo so lãdzɔ adzitokoetɔ Degbenu woatsɔ katã. Degbenu tsã woatsɔ le ɖe ke be projet alo groupe ke me ye tseba le kplɔ woya kpɔa branɖagbe ŋkpɔ nene be nu kuɖagbea ŋgba nɔ anexɔ be dome ɖo mi yɔ dɔ gba kudo mía be aƒetɔ gãwo le anexɔ be dome ke mi kpa le ɖeke be bɔbɔ le cucharitaire ŋgba zɔn va gbadzi be akpadzia ŋgba kpɔ nene be groupe gbatɔ le gba le edɔ le boka dzi fifia fi kɔ dzi o wodze afi ke kpankɔ tɔgbe ahɔtɔ sɔ dze boka me ye no kpɔ boka me be complexe sportif gba kudo pomea centre de santé ke le funua be dodomea couloir vi ɖe le funua mía nɔvi tafla tsɛ mi nya fi ko so wo va le de afɔdzi ɖo funu wobla afɔdzia ɖo rɔba me mɛ wo te ɖe woe o. Oyɔna be koli. Kɔli ye wa badzitɔwoe o dzɔsitɔwoe o legbanutɔwo o bokɔtikponutɔwoe o fantekɔmetɔwo o mi nya mɔkɔ vɔ leke be kɔlɔ voa mía nɔviɔ wo sɔ ɖe dzi be yewo ɖo la dzra funua ɖo ye wowɔ dɔa ame koe ya ŋkpɔna le anexɔ le fie sã ko yewo mu lɔna wɔna nene be dɔwɔa egbea mi le kpɔ le wɔ ɖeke be dɔa ye nke ŋgba kpɔ nyi be wòle be ke yewo le dɔa wɔa ye ŋtete gogowoea woapetɔa tseba le to nɔ be mía nɔviwo fie ke mi wɔ vɔa mi trɔ va fie ne míadzra fia ɖo ne mi dzra fia ɖo wa manyɔ ŋkume ne mi le ŋkɔ ame ɖe kpekpe ŋkɔgbe yi dzi o ye woakpata kekeŋ woxɔ ɖo nya ke ye ame ke le ŋkɔ nɔ ya egɔme nyi be wole ɖo to ne ame le ŋkɔ ne mia woɖona to ye ye be wɔna ye mía nɔvi kowoe le ɖeke be hasosoa mea wowɔ kpɔa míada akpe nɔ ekɔbuwo nyɔgba le avua drinɔ si gbalu kogblẽ ne wole dra vu mesena be míabe anexɔ be duame be kɔmewo kpata keke ne nyi ekɔme woanɔ kɔkɔe ɖe woanɔ dzadzra ɖo ɖo ne afi ke enua kɔ le ne afi ke ye enua nyɔ lea edɔlekui va nɔ lo. Ewa tɔ ɖe kuku ŋkuvia ke vɔa eya le nyi enua míabe nya ke mi gblɔna kpoe vɔa ele dzɔvɔ míato na amewo be ne mi le to nya ne amewo bena ne mi gba ɖo asi ɖo mo to mo wa afɔku ke gbana ye mi gblɔna eye nyisɔ ele ƒo gatɔn ku miniti eka tsi atɔn mle lome le kpo gã be mɔanu tututua ehu ɖe gbã nua semi remorque nya le ke mi wɔna titan be soso me via elia ekpea le funua ɖeviwo le kpɔnɔ gbãnua ewu ɖevi ame eve le funu ŋutɔ te ɖo funu ŋkpɔnua teƒe ke kɔ le ŋuti be ma kpɔ sɔ avɔ tsɔ amewo ya ye ŋkpɔ ɖevi wluli ame eve. Wala wosɔ avɔ tsɔ amewo atam nua enua wɔn zizi be ne mi le gblɔ amewo se na o. Eye ŋɖo la ɖo ŋkuvi dzi kɔa. Kafla adre. Ɖo ŋkuvi dzi. Sɔfi el yóò sɔ va le ha gbetɔ. Nye ma te gblɔ kpatɔ. Vɔ egɔn be ne mi le gblɔ be na de mi le fa ne mia ɖokui mi le fa ne mia be homewo kpata kekem mi le dzi xixe me be nu mi le dzi ga vɔa le mɔto me nyi sɔ le funua gamea yɔnɔ wa mi tɔ tso ɖo funu kaka ehuwo egɔn be sɔdza ko tɔ tso ɖo funua mi le da kpe ne kpogã be sɔdzɔ gendarmerie le da kpe na ame ko kpata ke wɔ dɔ le funua nyɔnuwo amewo le do lãgbe ɖevi wluwlui ame evewo be yewo le yewo nɔ be kpɔnɔ gbanua ke hua mu exa le funu zi ɖeka kpa ezɔ wa dzi. Tɔ ɖeka nɔ ɖeka viwo. Tɔ ɖeka ɖeka viwo. Eŋua mi le gblẽ bena de mi gba nɔ mɔa to me zi ɖeka o mi le gblẽ ɖo ke dza mi le Delta Santé mi edzro mi kpo mianɔ gblɔ leke be nyɔ miakpɔ no dze agbetɔ kaka agbetɔ sia. Amea wodzi baba wɔn ɖe na yewo ye gba mi gba le da kpa ke le kuku ɖeɖe me mi le gu game na amewo pɛpɛpɛ voa edu ko sena miabe radio kpata ke hã ne woɖo agbe ɖo asi yogbe le emɔa ba kpa ɖeka afi ɖe kpekpe ko lea amewo dzesi funu kpɔ la va mu yi mɔa to me o la va ɖo afi ke afɔ la to afi ke ʋu ne fre gbã nɛ ye be dzi be yeava nɔ wla eɖokui ɖo afu nɔ nɔe wa ela zɔn dzi o ne zɔn dzi oa a ɖekpo la ɖi o ke dzɔ ɖo ɖeviwo dzi manya ɖeviwo dzi wa ne ʋu susu na mi kuku ɖeɖe be nyi epe abe tsɔtsɔ ne ʋu susu na mi. Eva question enua dzɔ ɖo mía dzi la ne xɔ fie kpɔe be nyi veve sese ebe nyi enu tu xɔmewo kpata keke ɖo le mía dia mi gblɔ be enu wɔ kpa. Mu le gli o. Gbe ɖeka gbe ye gbɔna solo me va ɖo ane xɔ mu le ɖi ɖo kɔlɛ potasɛ funu kpa ye mu le se nya be afɔku ɖe dzɔ le lagbonu be gakpoa tome le funu nye ŋgba ya davi ne homewo. Mía fofo ɖeka be vi wova le salon le mɔto me ame ɖeka mlɔ anyi le gakpoa tome le funu ke hũa dérapé le James be dɔwɔƒea le funua ke ezɔn kpoa ehũa dzo va na anyi ɖo edzi. Kpo. Wa ewa. Ehũa gbe be nyi veve sese gã la ni enua le dzɔ si gbe 18h vers 19h nene la ne xɔ le fie. Kpoa si gba leke gblɔ nenea ne be asiɔ la nɔ yi nua godo ba nɔ un peu distant. Ola le mɔa to mea ma dɔn mia dzia. Clave ele veve ɖe be mu ŋkuvi be nyo wa mia ɖo nya ŋutɔ me. Enu ɖeka ke mi nɔna gbɔgblɔ le fie. Ewɔna na amewo si be míawo mi ɖo dɔ ɖe la o alo mi vo alo la be mi le nya dɔe. Enya be dɔ ye mi wɔna nya dɔe o. Ɖewoa wo ŋutɔ se ɖewo ga ɖe me wo be ne wo gbe fɔ wo ɖo sɔkume so dzi ne wo ɖu vɔ kpɔa wova nɔna afi nɔna woabe nyawo gblɔ kpetɔwo dɔ. Enu ye dzɔna le feu rouge ama ɖo te le bar La Fontaine ba hadame le funu ke mi nɔna gbɔgblɔ wa mi be ne dzɔ lo voa mi sɔe asɔ le na wo kpɔ wɔe. Parce que ne wo nɔ téléphone ga ɖe me wo be aƒoƒo ne wo kpɔ ŋkuvi ke ŋutɔ sɔ kpɔna ame koe tɔ eya kɔkpo miawo mi le ya nu ko sɔ ɖo na ŋuti na miawo voa mi be ne dzɔ ne le dzɔ le afi ɖe miasɔ nɔ na wo kpɔ wɔe. O la te susu be amewo le sa kpɔnɔ va sɔ woabe kpɔnɔ gba sɔ xɔ afɔtoƒetɔwo be teƒe fifia na ame ko so Lome Carrefour 13 janvier va le yi akla kuku do afɔ ekɔtɔ be wo dza ƒle kpɔnɔa wodzɔ va nɔna téléphone anɔ ƒle kpɔnɔ ame ke fe verre si na le Yesu vi to be le dza xa izebea fia be la to funua dzo tsina klia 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 ɖe ɖe voa ne wole gblɔ ya nye nya ne tɔwunɔ la va ɖi so dzi la gblɔ keŋ gba mɔ la se o n'o yi akpabu dzi amewo le sa ha kudo tɔwawo sɔ ha va ɖo ɖo enua afɔtoƒetɔwo be emɔa dzi ke ye enu ke ma emɔa kudo enusatɔ dome enye kpe ko ɖona ɖo tomea ekpe kpɔtɔ donc afɔtotɔwa no gbana woɖo la gɛ va mɔdodoa dzi la zɔn leke la yi mi le kpɔ ʋu gãgãwo mi le kpɔ kpovi le tɔwo ta wola nɔ telefon la be wole ƒle kpɔnɔ wa kafla si adrɛ maire gblɔ kaka etsi kɔ nɛ wa enu ya amewo le dzi no gbe ke ɖe ŋuti kpɔ ŋkume la kɔ na ame sia ame lo. Nye ŋu do le funu gba be ma funu akpo gba le wa de kuku lo ma gblɔ be be le emɔ ke to enua protestant tsɔtsia be mɔa sɔ dze degbe ɖe mɔa dzi ati ɖe le dodome funua nyi so afɔku ɖe ya dzɔ le funua ma nye ye afi vi tukui wa kpo be nyo ayimɔlutɔ ɖe nɔna funu ye ati ɖe le dodome funu amewo nɔna atia gɔme tsɔn vɔ ati akpo le funu ke ye mɔto agbana ye ame ya ha enu ke dza dzɔ le funua mawu wɛ ye wa ame evea ŋutɔ kpɔ nua kpɔ wa ŋutɔ dze anyi ko dze anyi wo gba trɔ si te ati aɖe ne ma mía ɖe kuku ne ame ke kpɔna funua dzi be ne woɖe ati ŋua dzo le funu ne mɔ ba nɔ gba ne ame ɖe ba le ya amea tsã ne ke be ati be nyo wonɔna gɔme ne ami la gblɔ be awo. Nfunua ɖeka be le. Ah ke ŋkpɔa ye le ele miɔ be miabe nutoɔ kpata keke me wanɔ kpɔ ɖeka le gblɔa anya be ame kpɔtɔewo tsã nɔnɔ se zi ɖeka. Eye mianɔ gblɔ be apa gbogbo ke mi le dzo ya enu ko mi le wɔ ya ne ŋɖe va dzɔ le enua 13 janvier be funua alo ama ɖo te be funua ɖe miako nu ya alo miafa vi ya ɖo ke tsa mi le gblẽ gbe sia gbe apa mi la do alo miako nu ne ŋɖe va dzɔ le funu voa ke mi le gblẽ gbe sia gbe fiɔxɔ le gblẽ ya amewo le gbea ɖe le mi la va nɔ ɖo sɔma enu ke mi le gblɔa agbedzi ne ame sia ame mianɔ ŋzɔn ɖo leke be nyɔ ŋuti be même ne fiɔxa ŋutɔ ŋgba gblɔ leke be nyɔa miatɔ miawɔ ɖo ɖoɖoa dzi lo akpe na mi. Eva koe sɔna kpe tɔgbe la te koe projet waka miagblẽ miabe apotutu be nya koe tɔwo wole mia dzi le dua me fi ke mi le nɔ ale mi le zɔzɔ nia ɖo. Ɔmɔ nyi ministre wolo bamusɔ gbe nɔ. Nda nyi zan ɖe adzi ka ŋgɔ sɔ. Ngɔ le kpɔ. Non, tu es ambitieux. Moi ambition mi nya dua mia keke dumevi mi nye ame nɔna du me du nyina dua me. Amewo tsɔ nyi la. Ame ŋutɔŋutɔ. Ame ŋutɔŋutɔ. Ŋgɔ nya nyuie ɖe. O ma gblɔ be projet wa ka mi ɖi sa vi ɖe mi nyi sɔ ɖe ya lebetɔwo be nyi kɔ mi se. Egbe ya dzro me be matrɔ va anexɔ be dua me. Eye magblɔ be projet ya amewo ko la zɔzɔli nene ba va mea wozɔn wa va zɔli. Amewo la do alɔ gome tsã la sɔ ga sɔ bɔ ɖo dua ŋutia wotsɔ do alɔ gome. Wa ɖe mía dumeviwo ŋutɔ ɖe afɔ ke mi ɖe le nyuietɔ amewo ɖeke projet ba kpɔ me vava eye ba do mía dzi o. Mle gblɔ ŋlɛ si ba ƒuta zã ɖe maganɔ me ŋlɛ si ba ƒu ata ke. Ŋutite be me be xɔ gbe ɖe amewo dɔna ɖɔ la aƒu ata. Elãvi aɖewo gba ɖe kpɔe lelea parce que tɔdɔwɔtɔwo le to na mi be ekɔ tu aƒua ekɔ tu etɔa ena be elãvi yewo ŋgba le kpɔ lãvi o amewo lɔ gbe kɔ ɖo tɔa me ena be lãviwo dzo va tsi ɖoko yɔna wo ɖewo ko yɔna be ŋke akadza eve tsi me donc mabiɔ aƒutatɔ si be lo wole wɔ wɔtɔ ɖo ma. Akadza mu dɔ ebe nyi piège ebe nyi. Emo te tre. Wale le nu ye. Emo tre tre. Ahui. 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 Emo te tre. Kegbe dzro mi kpa mi yɔ. Ame nɔna du me ye du nyina du. Kegbe dzro mi kpa mi le yɔ. Nua le mɛ mi ma gblɔ. Donc ahui. Ye wo ɖo funu alo. So ewɔ be ame sia ame ŋutɔ le kpɔ elãvia le etɔa me donc etɔa ŋgba le ɖe nu o. Ma ya ƒutatɔ gbɔ ma kpɔ ɖa be lo le wɔ atɔa ɖo ma ma to nyawo na mi nye ŋutɔ wɔ dɔ nye o. Wokpɔe ɖa. Kuxɔe ke wo ɖo. Nyanyui ɖewo biɔ se wa. Wokpɔ be ke aƒua tɔ be tukaɖewo dzia wowɔ susu kakakaka wova lɔ kpe ɖewo va kɔ ɖo aƒua me be ba bɔ kɔ ɖo aƒua ta ne ŋgba ka dua ŋuti na mi o. Ke ame ɖewo va le nɔ aƒusoa me le ɖiɖi wobe pantalon ko woava vɔ le wɔ nuke dzro woe le fi na ame aɖewo ya kpe ata me woava dena. Loko le kpɔm le egɔme nua dam do. Woyɔna amewo be garçon pile. Amea le asaŋu dzi ye. Wokpɔe egɔme ame ke ame aɖewo sɔ gɔmea wole rez-de-chaussée. Bati mi ɖo BTP me yɔ. Wole rez-de-chaussée ye wole woatɔ wole ɖiɖi woava vɔ ko woƒe pantalon. Ame aɖewo ekpe ata me wova de. Garçon pile wo. Egɔme mle kpɔ nua kaka egɔme keke mi sɔ enregistré nye do gɔme dzo va nɔ anyi ɖo mɔa to fi sɔ asi ɖo to nu si tɔ tsɔevi nɔ tsɔevi ye mi ya lo. Wa esɔa ye ŋgba nye nɔ ame mle asi nye o. Nye se gɔme o. Ame le asiwò ye. Ame ke le asi nye ye le asawa ta me wɔe. Le ɖiɖi nua ɖo ɖe aƒua me. Funua ya sra ye be nyi. Gãtɔ ŋutɔ le kpɔ. Ame ŋutɔ le kpo ya ŋutɔ ya ebe dɔ ye be nyi. Ele kɔ ɖe me. Yɔna kɔa be ne ŋdzo le fante kɔ me sɔ yi legbanu fante kɛnsɛn fana ma ne nyɔnua ŋutɔ ƒona kɔ wɔ ele be ke edumeviwo nyɔnuvi koe le aƒua to wodzra aƒua ta ɖoa so fante kɔ me kaka sɔ yi flamania yo dzra aƒua ta ɖoa eya ŋutɔ ya sona kpo aƒua eƒona kpo akɔta nke dzo ɖe kɔ la bo be ŋkume te gã agbangba ekɔm le ŋuti oya o ata na ye ebe ɖe nasi nua ɖe amewo be ŋkume le funu ebe wɔnɛ le aƒua ta le funu wa gbe ɖeka gbe mi ɖo va kɔ gbe yi dzi ne amewo ko le fante kɔ me ba funu wo te le gblẽ wa nya dumeviwo mi la gblẽ. Ne mawu nya nua kedeke nya le dɔ kinte fɛ wa ŋgogo edɔ me ko dɔna ɖoa mi ka se ŋu wa ɖeke nua wɔ ŋzizi nam ɖoa nye ŋute xɔ nya le wa si o ne ma ƒo fifi ne to dzi nɔtɔ nu si o wa ŋke mi do dzi si anyi be aƒua be kuxe ke be do ne dua ele te ɖo wa tsã wa dzi ewɔ be aƒua gaɖo mo wa ne mía nɔvi SNPT tɔwo wɔ dɔ vi ɖea woatsɔ nana enua ɖewo nana be elãviwo wosina va tsina ŋkɔ ɖaa ehlẽ va be woatsã le kpɔ elã si wo ɖeke wola kpɔ elã nene voa ma promettre be matrɔ va yi aƒua ta ava xɔ enya le mía nɔviwo si so leke aƒua le ɖe nu alo mle ɖe nu ŋkeke ve wa wa vevitɔa mawu enu ma gblɔ be aƒua ŋke be nya be ŋɖe kpekpe ɖe ko la sɔ do mea etrɔ tona nye nya ɖoɖo ke magblɔ mairie wɔ ɖoɖo gbogbo ɖo mi xɔ amewo ŋutɔ tsã le mɔ le fi ko wo gblɔ na mi ɖeke wola te kpe ɖo amehaviwo ŋuti ɖo wola ɖe gaze le axome ɖeke be la ɖevi nɔvia kotɔ wɔna si be amewo ɖekea womle se nu dzidzi ɖeka ye ma sɔ wu nya nu woyɔna nu ɖe alo du ɖe me kpɔe le be police municipale ye xlẽna ga va na ne du nke gblɔ mi le keke keke wobe ŋgba ɖo asi ɖo fi wo be aɖo evɔ kɔ kɔkɔ kplɔ kɔ gako tsɔ nogbo tsi kɔ ame la fa nɔ no va yi be o mi ma kpɔ ɔɖɔ sɔ kotoku ve na no kotoku wo kan no sɔ kotoku ve na bo mi ma kpɔ ɔɖɔ ɖe etrɔ su kotoku wi ega wɔn ela dzra du ya ɖo projet waka ma gblɔ be eme ko la zɔzɔli o zɔzɔli. Amewo la ɖe gato wo la sɔ wɔtɔa wo ɖe gato voa ke kpɔtɔa ekpɔ ŋkume ne mía edumeviwo lo míawoe la ɖe afɔ nyuie míawoe la wɔ dɔ nyuie ye projet la nyi projet la xɔ nyikɔ ela xɔ asi le míabe ŋkume le du be ŋkume lo. Akpe ɖe tɔgbe la te koe chef le prince. Projet wa ka alo environnement be nya ele veve ɖe míagblɔe eye míakpata míabe nya egblɔ police environnementale alo kpoviletɔ ko la kpɔ nuko le trɔ domi ko nyina police municipale nyina míabe mairie wo ŋutɔwo be kpoviletɔ ko ɖona woaba wu anɔna vo womi kpoviletɔ ko wova kpla tu dada koetɔwo nene be nua la te ŋu vɛ me fa wa kuhe ke le mía dzi le Togo egbe nyi be nutovi me ba kɔ wa mi kpɔ da o élection locale kafla ne municipalité ɖe sɔ eɖokui dzi gbe be aɖo police municipale bo atɔ nua dzi koetɔ wa enu ko dza tɔ gbɔgblɔ so mairie adzikpɔtɔ ku ebe dɔwɔtɔwo dzia wole ɖu kaka musu wo wogba ɖo amewo ɖe ŋuti wo ŋuti fifi wole xɔ ga le wo si wo mianu ke tsɔ sɔ le o ekpo ye wola tɔ gbɔgblɔ ego wa mea edukplɔtɔwo ne si te kaba ne wɔwɔ ada nutovi me be akɔwo parce que ne o sɔn ŋkuvi so nu kakakaka police municipale be nua mairie ɖo ɖoɖo gbogbo ɖewo va yi kaka mairie va tsã ebe dɔwɔtɔ ɖewo ezã dzia woɖiana zã le aƒuata kaka maire be wola ɖo plateforme ɖe ŋutɔ tsã ne ame ko yina nugodo ɖe aƒuta koetɔ wola ɖe wo photo ne événement gãgã ɖewo lea wola wɔ projection de film ne amewo va kpɔ ɖokui alo amewo be viwo le kpɔ la be yɔ mama ye wɔe mama ye wɔe ne wo yi axome kpɔ atrɔ mama be a gaze ko yina le aƒuta mi kpɔ le film me lo amewo kpɔ le yie go nea me donc wo ŋkpɔ wɔe o ya ma encourager maire be ne yi akpa wa dzi kaba parce que ne wole ƒom ƒo na gbetɔ kakaka va ɖo ga ɖe mea nu kɔna be répression alo wa dɔ to na mea woɖo la tɔ edzi le go wa me ke ame ko gbɔna bena ɖe mi gba ɖo asi ɖo fi o mi nɔ fie leke mi wɔ leke mi wɔ leke yewo be oa kafla si adre amewo le prison akpa me ŋdeke ko fɔ ɖa nu ko la ɖua ee ame ko le kpɔ prison akpa dzi wole tame buɔ le funu amewo le zebe kɔndzi be kpa me ɖa nu ke dɔnɔ la ɖua wole bu tame ɖa amewo le adzido kɔndzi nu ke amewo la ɖu matin wole bu tame ɖa ne wogbe sɔ ʋu to funu kpo ya ame ɖe gbe tri to ba fi ya ɖo asi ɖe wo ne kpɔnɔ ekpɔa ɖe wo ne lɔ kpɔnɔa ne wote kpɔ milo gbã ɖe tsa wokɔ milo akpa woawɔ ti na amewo matin le kɔndzi kudo prison akpa me bɔn ne wowɔe ɖeka ve kpo amewo ŋutɔ la si nu la dzɔ ɖo ehua me eya enyi susu ɖeka ma sɔ ɖo ɖa emi va projet wa ka be nya gbɔa dzidzinya yi be tɔgbe la te koe tɔ nya vivia alo va lancement vivia kolo ya le gogo wleti ɖeka wa esɔ ɖo ɖokui dzi 20 a 20 esɔ ɖo ɖokui dzi be kɔsiɖa sia kɔsiɖa ewɔ si be tɔ le dzi asi wa katɔ be mi va gblɔ nya ɖe lo mi ɖe bla va enya go ma gblɔ be dɔa ne sɔ dɔa ne sɔ parce que wa ka mu Togo ɖeka be nya ye o projet sous régional Abidjan Lagos corridor Abidjan Lagos be ekpankɔ duamaden duamaden ke wo keke ŋu enua corridor ato eleke be nyi ɖoa ye wova hu le Togo tɔa nu wo ne tɔ dɔa dzi kaba parce que projet ko wotrɔ annoncé le nene be numea enu sugbɔ la va na duawo edu kowo le aƒuatawo kaka sɔ yi tsevie be nutome keke enu sugbɔ la va na wo enu ɖeka ke dzɔ dzi na ame alo muse fli kpɔ hlẽ le projet wa me ele nyi be lycée Anéxɔ ville edza bénéficier infrastructure wo dza trɔ tu lycée en bonne et due forme nɔ wa ne mi le gblɔa ne wo be ŋɖe nyi projet ya egɔme nyi be ŋkpɔ réaliser o amewo ŋgba va gblɔ be Jeff gblɔ le antenne be wo dza tu lycée o wa wo be projet donc ele avenir me. Enua le ɖoɖo me. Ele ɖoɖo me donc ena le gblɔ be projet ya wo ne wɔ projet wa ka kaba ne wa te ŋu wɔe responsabilité sociétale ko le gblɔ wa tsã ɖeka ɖe ku tugbedzɔ be gbegble ko la te nɔ dongble koetɔ wa centre culturel koetɔ wa tamu nyo wa mi la te kpɔ le wa tsã me kɔndzi ɖe le egbɔdzɔme ba fi ɖe koetɔ mi se nya wa tsã le projet me be ne wo dza wɔ dɔ wa wo dza trɔ réhabilité nene be kɔndzi ŋutsa emɔ ko gblɔ zã ɖe ya wa do mɔ 5 km koetɔ wa wo dza bénéficier rue ɖewo la to du ɖewo mea wo la wɔe kpɔa enya dzi nye be ne tɔgbe la te koe sɔe projet wa ka gbe sia gbe projet wa ka ame ɖe la va sɔe bena ɖe agbetɔ be ŋkɔe tɔ wa ka donc mía biɔ so amegã agbonuglawo gbɔ ame kewo le waka mi nya be représentant de waka ɖe le Togo vivi kaka agbonugla ɖewo le ɖe afɔ ŋutɔ be ne la nyoa woadzi teƒe ne bureau national de waka ŋutɔ ba nɔ ane xɔ enu ke agbonugla ɖewo le ɖi susu wa parce que aƒua be nya ne xɔ be ka veve ɖe le littoral la dzi donc eya nyi nya ɖeka ke ma gblɔ ele gblɔ enua akpavi be nya le yi be va kpɔ nu woɖo nyisɔkoetɔ wa mi ŋlɔna be SNPT be dégâts environnemental ke be le causer le funua ne wole klɔ ekɔ asɔ le kɔ ɖe aƒomea enu ke be le gblẽ le aƒua ŋuti enu ke be le gblẽ le mía agbetɔ ŋuti enu ke be le gblẽ le animaux aquatiques alo lãkowo le aƒua mea enu ke wole gblẽ so wa ŋutia etsã le funu donc ne mía ŋutɔ míabe comportement le projet waka la va kpɔ nene be nuwoa efia be dukplɔtɔwo ne bu tame so société nouvelle des phosphates du Togo a le yiwo klɔna nɔ akɔna ɖe aƒu me amewo va étude le funu. Ye wole gblɔ be ekɔ ko le klɔ ɖe aƒua mea, wola te récupérer la sɔ wɔ ekɔ gbã ŋkɔ na be po be ɖona se ŋutɔ klisi gbã ke wo sana so yevo dekue tɔ wa wobe kɔ ko le klɔ ɖe aƒua mea la te wɔ dɔ wɔn ya amewo sɔ nene be susu sɔ va wa wɔe vɔa ah wobiɔna se be nene nye yewo tɔ yewo dza ɖu le me ma ne wo te yɔ nene ke yewo dza va nɔ ɖu le me wa wɔn projet a ŋdza yi afi ke be la yi kpɔa amewo la sɔ dzo miaɖo ŋku edzi na wo be woadze agba ne woawɔe ifia projet wa ka woade dɔmasi ame ɖewo ke be fiɔse kudo nuwo le mɔ dzia ame ɖewo le favie gbe be woyɔ yewo woŋlɔ yewo be ŋkɔ koetɔ wode dɔmasi ame ɖewo ŋkɔ de dɔmasi ame ɖewo nye nya ne wole wɔe par vague o wone dze agba woasi zo ɖo nua dzi woŋgba wɔe ne dzi bibi koetɔ woava eme o wa ame ɖe tsã ŋgba va va ŋkeke yawo me la ƒu du la va tu barak ɖe gake me wowɔ recensement va yi vɔ la be ayi tsɛ be fiɔse le mɔto me ŋtsã woɖo la de dɔmasi tsã nya be critère wo le nua ŋuti woadze agba woa respecter ne ayant droit alo ame kewo la kpɔ gome woate ŋu do wo alɔvi ɖe ne woa déplacer woabe dɔwɔƒe wa woadze agba ne woawɔe ne ame ŋkume kpɔkpɔ ŋgba va nɔ enua me o alo ame dzesi be nya ŋgba va nɔ nene be nua me o akpe. Akpe ne Jeff le Prince yi va kpe so. Projet wa kama sɔ eɖe sɔ kpe ele nyi beleko projet wo nɔ mía de fie gbagba zam yewo va ɖo enua míabe tɔ gɔme kó aputɔ ŋutɔ míabe míabe dɔdatɔ kudo ame kewo sana lãviwo wa wɔ bɔbɔ wowɔ bɔbɔ va yi eye woƒo nuƒo na woe wole wɔ esiawo tsã projet wa ka ya ŋgba be sɔ ame ke mu dana ɖɔ yevu yɔna be intéressé wo ame kewo le funu tututuwo wa woakpɔ amewo gbɔ ŋgɔ be sɔ ame ke ŋdana ɖɔ ame ke le eto dzi be wosɔ ɖɔ be ne ame ke le nuwɔɖɔ glama agble ɖe me ke ye wogblɔ be sika sɔ dzesi vie funu kpata enu nyo ne be nyi amewo tututu wa wa sɔ nua be na amewo tututu ne projet wa ka va ɖe woayɔ ame ko le tɔa gɔme ano yi tɔa gɔme kpɔ la kpɔ ame ɖe le funu ayɔ ame ɖeka tete woagblɔ be ame ke wo le fie ma ne woakpɔ amewo ŋutɔ tututu ame ko wɔna tɔa dzi dɔa tututu ame ko sana bia tututu wogblɔ be sɔ ame ɖewo ɖo ke tse nye ame ɖe be xɔlɔ̃ si gba leke dze gblɔe kpɔtɛkpɔtɛa nenea woasɔ leke be dɔ mi le gblɔ bena le míabe tɔ gɔme kudo míabe police municipale a mía nɔvi ɖeka xlɔ̃ ne nene be nu le dume fie va yie togbɔ be mu le mairie o vɔ enye dumevi avotod amegã lɔsɔn Wilson Golu ewɔ leke be nu le dua me fie vɔa nyadɔe wozu amewo kaka be yɔ be mia mamewo tsã nyana mi kɔna ɖo fie wogblɔ nya ke dzro na amewo wolɔna kaka nyadɔea ŋutia amewo si ŋgodo me mi le da kpe ne amegã Wilson Golu be leke be dɔa be woadze agbagba ne ame ko dza wɔ projet wa ka woabia ame ko wɔ nua kpɔ leke wowɔe kaka ye wowɔe ɖo ɖe ye amewo wotɔ te nua gaƒoƒo wa me ke va nyi be wo be enya gbɔgblɔ azu ame enu kpe le mía si le míabe dua me míasɔ nua sɔ trɔ zu susu nyuie ne míasɔ dzra míabe du ya ɖo lo akpe. Iva kpe sɔ na akpe tɔgbe la te koe magblɔ kloe ɖe be si na be tam nyɔ wa míawo kpata keke ke lɔ me fia tɔvi ɖeka ye mi nyi ye magblɔ be tɔgbe la te koea mabe nye ku atagãtavi ye mi nyi atagãtavi be nya mi dza gblɔ le mɔa dzo ɖo mi dza gblɔ du be nya ye mía tɔgbuiwo wonɔ anexɔ mía tɔgbuiwo wonɔ Badagry mía tɔgbuiwo wonɔ Ebe mía tɔgbuiwo nɔ be Kotoko kɔndzi eye gbea dukɔ ɖe le vo be nutoa me wole yɔ dukɔa be Badzenɔƒe Badzenɔƒe aɖe míagblɔ étymologiquement alo étymologia Badze nɔƒe nɔƒe le nyi Badze alo Badzitɔ be nɔƒe be nya sɔgbe nɔ. Ɔna si gbe wotɔ asi nya ɖe lɔ nye mu se gbe ne tututu o vɔ ma ƒle nɔ ɖeki Badze nɔƒea magblɔ be nutovi be nyi le vo alo vo gã be nua me wòle akpɔe le Klologo kudo Atsanti be dodome egɔme be sɔ meme ɖe gbea nɔ Badze nɔƒea eye wokpɔ efiɔvi wogblɔ tagatavi be nya zã ɖe ya efiɔvi mi nye efiɔvi yi dume afi be yina efiɔ gbɔ be yina donc mi da afɔ ne efiɔa mi xɔ nya ɖeka ve ɖe le si míesɔ dzesi edua ma biɔ so todzinɔtɔwo gbɔ be woaɖo to ne míabe ŋɔdzinɔtɔ asɔgbea ne sɔ tɔgbe be gbea ɖo ɖa mi ɖo. Eyɔnɔ be Sa Majesté Tɔgbe Kpoizu Yaovi Dagbangodo II nye Badzenɔƒe dzrekpɔ canton de dzrekpɔ préfecture de Vo mefiɔ. Bon Badzenɔƒea mía tasi alo mía tɔ be mía tɔgbe be tasi eye woyɔna be Badzane eye ati gã ɖe le mía gbɔ donc etɔna gawu alo aklã ku liha donc na amewo va tu ta. Woso vogã ku wogba ko tɔwo so dzigbe togovi lo va le yi dzrekpɔ taɖogbo wa wogblɔ be manɔ badza nyi gbɔna va lo manɔ badze ne gbɔna va lo donc nene miabe dua badze ne me nɔƒea etrɔ va zu badza nyi me nɔƒe lo ye nyi ŋkɔa tsɔ be badze nɔƒe badza nyi me nɔƒea atia gɔme trɔ va xɔ dua mía tasia me ŋkɔe va nyi edua me ŋkɔ. Bon ne do ago le badze nɔƒea tutugba agble mi dena le gia mi dena blimagble à côté ne le amedro va ame gbɔ tutugba nu miɔ ne mi nana tsi ne mi ne tsi va mi xɔna manye le si wa mía gbɔ gia tsã ede li ne wo godoa mi gblɔ be awo ke leke le zɔn ne ame aɖe manyea vɔa emi gblɔ be mava xɔ soɖabi kɔpo nu aɖe nu ɖe le mía gbɔ lo gba wo tsɔna etsã tona soɖabia tona wɔna kɔpo ɖeka ke gbɔ mi nɔna sẽŋuwo dzi wɔ ne nye amedro gbe va mía gbɔ kpoa míawoa ekele mía sia akpli ku ga agbeli alo akotea gaɖi le mía si mi nana amewo ɖuna keŋ vɔa nene mi wɔnɛ wa ɔsa ne ŋɖe le amea sia etsã va nana mía frère mía gbɔ dzia mi ƒona agbadza wogba yɔna nu aɖe be atrikpoe ka atrikpoe nyi kalẽ me nua ke mía tɔgbuiwo dzadzoa ke wo dzadzo le nua ŋɔtsea nu yawo tsɔ dzo enye atrikpoe enyi kalẽwo me ha be yewo tso tagbea dzi ne leke anɔ tsã yewo la nya lo yewo tsɔ dze mɔa kpa mi ƒona atrikpoe kple agbadza nene wo nyi ne wa le mía gbɔ fia. Nya mu le gblɔ ɖe badzenɔƒe vision 2030 badzenɔƒe vision 2030 a ne me xɔ azikpuia le 2017 ma mi ye le 2030 le ƒe wuietɔ̃ mi be du ya mi ɖo la trɔe ville ba nyi edu kɔnkume edzo tsi menya nuwo kekeŋ environ nu ɖe kpekpe ke la gba nye nu kuxe axa sukulu dɔkita kɔndzi meyawo kekeŋ ku edɔ meya nyɔnuwo surtout miame nyɔnuwo womedɔ ku miame ŋutsuwoa mi ɖo la dzi dɔ no ɖevi ɖe kpe magba tso ava yi anɔ ayi du ɖe me keŋ be va dzi dɔ mi so chance ke mi ɖo be etsi le mía gbɔ tɔ to miame anyigba me kaka va yi egbea nu yi ne le alamu de enyi be woade agble woawɔ jardin me nuwo alo abɔ me nuwo enua le mía gbɔ ɖe míawo gava dzi le afi ɖe kpɔ mawua míakpe mía do ne mawu be míawo mía gbɔ fia le ƒea me wo ma yi ke le gbɔgblɔ mɔa ne mawu ve míame nua womewɔnɛ vɔa míawɔ moins 70% le míame kuxewo ŋuti lo le agbe le fiɔnye me enuwo me. Nya ye ko magblɔ ne míame Togo ko alo Afrika me du enyi be le mi ŋgba nyi ame kewo ya nyi nu biɔtɔ kpo míwo tsã míawɔ dɔ ne míwo tsã mítso le yesi leke yevuwo va kpena le mía ŋutia míwo tsã míanɔ kpekpe le yevuwo dzi si be ɖe ne ŋgba su kɔ tsɔ sa mía gbɔ gblɔ ne mesu kɔ tsɔ sa le ŋutinu ne gba nye vi ɖe tsã ne yevuwo tsɔ nua tsɔ ʋu va ne mí alo tsɔ avion va ne mía ɖe ne gbe keke me keke o agblemenukuwo tsã míwo tsã míawɔ nu ɖe atsɔ agbɔ be ne tsi ɖi le afi ɖe alo tsi gbãtu ɖe tso le nu ɖe le yevuwo me duma míwo tsã míakpe ɖe wo ŋuti woabe wotsɔ nu ɖe tso badzenɔƒe alo wotsɔ tso Afrika me du ɖe me Togo me du ɖe me tso village ɖe tso badzenɔƒea ɖe be amewo le xɔxlɔ̃ le gama be ne ebe se ya enua ya tɔmelã ya be ne wotsɔ na amewo le gama ne woaɖu woaɖɔ ƒodo lo. Kaƒoƒo nua wobe gbedzado lo gbedzadoa adzanumɔ xe numɔ dzanu do gbemɔ ye gbedzado ɖe gbedzadoa dzanumɔ xe numɔ dzanu do gbemɔ ye kaƒoƒo nua wogbina kayeyawo ɖo gbedzadoa dzanu do gbemɔ ye kaƒoƒo nua wogbina kayeyawo ɖo gbedzadoa dzanu do gbemɔ gbedzado lo gbedzadoa dzanumɔ xe numɔ dzanu do gbemɔ. Magblɔ be tɔgbe kpɔnzo kudo ebe tsãvi gã aƒetɔ kɔkuvi egbe mi se wɔn magblɔ be sɔ mi nɔ badze nɔƒea do dzesi tsã be wo hu carrière wo le badze nɔƒea wole ɖe kɔ wole ɖe kpekui le badze nɔƒea eye si be ɖeke tɔgbe ɖe gblɔ mi le se nenea nke dzɔ dzi na nye ɖeka le nyakewo be ɖe na mía mea mi be ebe badze nɔƒe vision 2030 ɔsi Togo ŋutɔ sɔe ga ɖe me ɖe be Togo vision 2030 ekɔ wokplɔ amewo míaƒe ministre kako nɔ nyawa me Alioune Sall amewo nɔ nyawa me dua ŋutɔ ŋgba te ɖe gblɔ vision ave nyɔ ba badze nɔƒe asɔ vision ɖe asi be egblɔ be ame nɔna du me eye du nyina du. Tɔgbe be ye ke xɔ azikpea ƒe ɖeka yea alo ƒe ve yea kedze sia yi la wɔ kaka mía ɖo 2030 Badianɔƒe la trɔ zu ville nene be le yɔ e susuwo le si vovovovo ma gblɔ be mi ɔ si gbe mi la va wɔ saɖiɖi la va yi Badianɔƒea ɔ ati ɖewo dɔ sukulu Badianɔƒe be sukulu gɔmedze sukulua ne zoblo so asi aɖa ɖo aba ɖo fún ga ɖe me ɖea wola va tɔ alɔ ye be fɔn na yaxɔ me ma gblɔ be nene mi yi Badianɔƒea le sɔmea eye wɔn lo. Tɔgbe la te koe akpe si ba leke ye dumefia egblẽ nenea be yotɔgbo so wɔn tsɛ yova tsi ɖeke be teƒea le vo be nutoa mea eze kɔtɔe le wa be xa me le xa ke ye tɔgbe dzi zã ɖe alo nyame ke dzi xa o. Tsamigã kɔkuvi kɔku tsamigã ke dzi xa be eka ho wa no gbina ye ya ɖo ele nyi efiɔ agɔkɔli so wɔn tsɛ be nkeme na be proverbe alo li miana proverbe mia degbe mu lododo alo balo lododo lododo benya wa eze kɔtɔe be wa be dzɔdzɔme ya eso wɔn tsɛ be akpa dzi ne mi dzo le vo be nutoa me mia tuta yɔtɔ be nutoa me mia gblɔ be mia nɔvi koe le sɛ godze me alo sɛ godzea wakpata edu fiɔ kɔ amewo ko le dua me ma do akpe na mi o be miawo le dɔ le RTDS be mi gblɔ sɛ godze be nya ɖe le fie sɔ ku ɖo etɔ be nya so afi ɖe sɔ va gboto alo so afi ɖe le nyi ko he na yewoa be wotɔ edɔa dzi na yewo loo be si ɖe ke va sona mɔ va sona mɔ ɖe va tsi ne me va ɖuna me ame kuna be ma da akpe na mi loo mi xɔe yewo ŋutɔ kudo yewo amegãwo yewo be fia yewo la va fie RTDS alo alo la va ne xɔ va da akpe na mi loo mi xɔ akpe na wo loo mi xɔe bɔn edɔa ne sẽŋu le funu ne si gba va ɖoa ŋgba so eduviɔ be dodome o ne wòle azɔ sɔ ya fi ɖe wòle wɔ ekpeti ame atɔ̃a ne ate ŋu zɔe wu ne ava wɔ kpeti ewui wuivɔ atɔ̃ egbã ɖeviwo ŋgba te ŋu so afi ɖe ava yi afi ɖe alo ayi sukulu lo. O ŋlɔ be mi wɔ gboto logo pe alo gboto be carte postale ɖe tsali fi ga. Pɛpɛpɛpɛ edɔa le yi dzi.